Tuizan Pathian thu kan zate kan ruah tlang ding ka duhmi cu Luka bung 2nak cang 8 ihsin cang 20nak tiang a si ding ih, Baibal keng pawl in nan zoh ve pei ih, keng lo pawl kha kan hitawk ih ka ra siarmi kha ṭha tein nan rak ngai ding ih, Luka bung 2 cang 8 ihsin cang 20 sung thu thawn pehpar aw in thazaang laknak kan nei tlang ding a si. Cutawk ram sungah cun tuukhal ṭhenkhat pawl cu zan ah an tuu pawl kil in an um. Jesuh Khrih san lai ah le thukham hlun san pawl ah hin tuukhal hnaṭuan kan timi hi hnaṭuan dinhmun sia zet, niam zet a si ih, hnaṭuan upa a si lo. Curuangah hi tuukhal pawl hi minung pawl nak hnakin tuu pawl thawn, ramsa pawl thawn caan rei deuh, caan tam deuh a ummi an si ih, minung pawl umnak khuasung hnakin rannung pawl an khalhmi tuu pawl umnak khualeng ah caan tam deuh ih a hmang ṭheumi pawl an si ih, sun ah tikha ah nai 8 sung hnaṭuan ding an si asile, an hnaṭuannak kha minung pawl thawi hnaṭuan, minung pawl thawi pehtlaih awknak hnaṭuan kha si loin, tuu pawl thawi sun ni hlawh hram lakah tlimno umnak ah, tidai thiang umnak ah hruai ding ṭuanvo neitu an si bangtukin sun ni hlawh nai 8, 9, 10 sung hna an ṭuan khal asile, sun ni hlawh tuu pawl thawi a rak ummi kha an si ih, zan an tlung tikah innsang pawl thawi a um tlang caan tla um ve ding ih, cuti vek a si lawngah khin minung pawl thawi um tlang khi an si. Curuangah an dinhmun khi a sia zet kan ti ding. Cumi tuukhal pawl an rak si. Cang 9nak ah Bawipa ih vancungmi pakhat cu an hnenah a lang ih Bawipa ih sunlawinak cu an parah a rung tleu, an ṭih ngaingai, tiah kan hmu ih, zan khat cu an tuu pawl kil in an um lai ah vancungmi pakhat an hnenah a rung lang ih Pathian sunlawinak cu a rung tleu tikah an ṭih zet. Asinain cang 10nak ah vancungmi cun, "Ṭih hlah uh, nan hrangah thuthang ṭha ka run keng, cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si." Jesuh Khrih a suahnak thu le Christmas thu hi leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha a si, ti kha a pakhatnak ah tarlang ka duh. Jesuh Khrih leilung tlun ih a suahnak hi leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha a si. Cang 11nak ah, "Tuizan ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Cumi hminsinnak ah hitiin a si ding, naute cu puan in an tuam ding ih cawrawl einak kuang sungah an hlum nan hmu ding," tiah vancungmi cun a sim hai. Curuangah Christmas kan timi hi leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha, Jesuh Khrih leilung tlun ih a rung suahnak thuthang ṭha a si ti khi kan thinlung ah a thar in kan theih sal ding le kan vun cingmang sal ding ka duh nasa a si. Cang 13nak ah, hmakhatte ah cuih vancungmi thawn hmunkhat ah vancung ihsin vancungmi burpi an rung lang ih Pathian thangṭhatnak hla an sak. "A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, a duhdawtmi minung pawl umnak leilung ah hin remnak leng ko seh," tiah an ti ih, a thluk kan theih nawn lo ruang kannih hin a siar in kan siar ih, hihi vancungmi pawl ih tuukhal pawl hnenah an sakmi hla a si. Vancungmi khuaia tuukhal pawl hnenah an sakmi a si. Cang 15nak ah vancungmi cu van ih an kir sal tikah tuukhal pawl in, "Bethlehem khua ah va feh in Bawipa ih in simmi cu va zoh hnik uh si," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Vancungmi in leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha a simi Jesuh ih suahnak thu an hnenih a sim tikah Bethlehem khua ah David khuasungah cuih vancungmi a simmi thu thil a cangmi zoh dingah thubawhcahnak an tuah ih pakhat le pakhat an ron aw. Cang 16nak ah cuticun manhlap zetin an feh ih Mary le Joseph le cawrawl einak kuang sungah a itmi naute cu an va hmu. Vancungmi in thu a simmi kha leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha an theihmi kha an topi men lo ih, zamrang zetin, manhlap zetin, hmanhmawh zetin a zan a zan ah David khuasungah Bethlehem khua ah an va feh ti kha kan hmu ih, tuukhal pawl nunnak ihsin a pakhatnak kan zir tlang ding ka duhmi cu tansan nun a si. Ziangruangah tile a pakhatnak ah an tansanmi cu an tuu pawl a si ih, zan a si ti kha mitui kan siar zo kha a tlunlam ah. Zan ah thlapi a vang maw vang lo, Jesuh Khrih suahnak tikcu le caan ngaingai hi kan theih lo ruangah thlapi a vang maw vang lo maw, hramlak ah si electric cu an hmu lo ding ti cia. Cumi lai ah an tuu an kil, asinain vancungmi an hnenah lungawinak thuthang ṭha Jesuh ih suahnak thu a sim tikah an tuu pawl an tan ih Jesuh suahnak Bethlehem khua ah cawrawl einak kuang sungah Jesuh va zoh in an poksuak a si ti kha kan hmu. Anmai tuu a si hmanah an tuu pawl ziangtlukin sahrang pawl ra in an deh thei, culawng si loin an vakvai ih hramlak ah zan ah tuu pawl cu pi thum hnak tam le an hmuh thei lo ruangah anmah ten vakvai lam hlo in a um theimi si. Curuangah anmai hrang, anmai tuu a si hmanah an hrangah sunralnak tumpi a si thei, tuu pakhat te hman thi sehla. Culawng si loin mi tuu khal an si betbet ah tla cun an hnaṭuan neitu an boss, tuisan Malaysia ṭong cun an boss le pawl in ziangtlukin so an parah tuu pakhat a hlo a si le mawhthluknak an pek ding, punishment an pek ding, hremnak an thlenter thei timi tla hi kan ruah a si le ruah ding tampi a um. A pakhatnak ah an tuu pawl an kil rero laimi kha an tansan ih vancungmi ih a simmi thuthang ṭha hmu dingah, zoh dingah a zan a zan in manhlap zetin an pok a si. Curuangah tuu pakhat hi anmai paisan khami lai ah fangkhat maw, dinari paisa fanghnih maw tla sisehla, tuu 10 an kil ah tla cun fanghra a si ding ih, asilole 20 tla si men ding, tuu pakhat ah fanghnih tla a si ahcun khaisan lai paisa in. Tuisan paisa in kan tuah si le tuu pakhat hi ringgit 100 tla si bang ta sehla, mi pakhat in tuu 10 tla an kil a si ahcun ringgit 1000 tla si men ding. Asinain cuai an kilmi le an tuu pawl, an tuu pawl le leilung tlun ih an neih le an siah le hlawn thilri pawl hmuahhmuah hi Bawipa Jesuh hnakin duh ding tlak pakhat hman a um lo ti hi tuukhal pawl nunnak in fiang tuk in a lang. Tuu cu hlo khal sisehla, sahrang in deh khal sisehla, kan va hmuh dingmi hi leitlunmi pawl hmuahhmuah hrangah lungawinak thuthang ṭha a si. Kan theihmi le vancungmi in kan hnen a phuanmi hi, hi tuu tampi kan neihnak ih kan lungawinak hnakin a nasa sawnmi lungawinak a si ti hi an feng tuk tikah an tanta siang mai si. Tuu tampi an nei, an zuar ih an ngah dingmi paisa pawl hmuahhmuah ih an lennak ding hnakin Jesuh Khrih leilung tlunmi pawl hmuahhmuah hrangih lungawinak a simmi thu vancungmi a simmi kha an thinlung a luah khat sawn. Curuangah ka sim ṭheu, leilung tlunah Pathian hnakin duh sawn ding thil dang pakhat hman a um lo, ti khi. Tubaite kan naupa Singte in kum 31 te thin cancer in tansan, a nupi tui thla nau nei ding. Mani kan va phum hla zet pahangah Malaysia phum awknak tla kan har vivo, thlanmual Kawlram mi le ramdang mi phum siang nawn lo dinhmun kan si vivo tikah phum awknak harsa zet ih thlan neitu pa cun Kawlram mi khuitawk hmanah Malaysia phum ngah nawn lo, keimah ih thlan lawng ngah so khaw in ti, a ti. Ka sim duh sawnmi cu leilung tlunah kan nun caan a tawi tuk, kum 31, voi caan tampi ah khawm man lo tiang khawpin, Pathian biaknak hmunah thleng man lo tiang khawpin, kohhran caan ah tel man lo tiang khawpin kan buaipi mi sum le pai, kan duhdawtmi nupi le pasal, kan ngainat em em mi kan te le kan fa pawl, kan hnaṭuan pawl kan tansan ṭheh leh ding, kan thihnak ihkhun parah cun Jesuh lawng si a thupi thotho. Curuangah leitlun thil hi kan ngaina tuk ṭheu ve, tiin ka sim ṭheunak hi si. Leilung tlunah kan tansan ṭheh leh dingmi thil hi kan ngaina tuk ih Pathian hnakin kan duh sawn ih kan nunnak in luah khat sawn ih kan duhnak pawl hmuahhmuah cu leitlun thil in a luah khat ṭheh ṭheu tikah Pathian hrangih hnaṭuannak le pek awknak le caan hmannak sunral ding hi kan siang lo tuk ih kan ui tuk sual pang ṭheu ngaingai te cun kan thihnak ihkhun parah thu netabik ih a nei ngaingai tu ma thupi ngaingai mi cu Jesuh lawng hi si ko e ti kha ka sim duh. A thih zik tikah Hallelujah, Hallelujah ti hla sak phah tein anih cu a thi. U le pawl nih tla a feh dah ding kan fiang an ti, an lungawi zet, thih cu si ko nain an hna ngam. U le nau le nu, tuukhal pawl hin an duh a si ahcun kha khua tla vang ko sehla, kan tuu pawl tla midang dang tla kan ziang lo pei, kan va feh ding tiah an ti theimi a si ko nain a zan a zan in an tuu pawl tan in Bethlehem khua ah lungawinak thuthang ṭha umnak hmun ah an va tlan a si ti kha pakhatnak ah an nun hmang in sim ka duh. A pahnihnak ah an hnaṭuan si. tuu kha cu an neihmi thil sisehla, an hnaṭuan a pahnihnak ah an hnaṭuan khal an caan ngam, an hnaṭuan khal an tansan. Boss pakhat ih hna an ṭuan tla a si ahcun, an hnaṭuannak ihsin zan khat thil thu ah dawi tong menmi theimi tla an si. Tui kan farnu pakhat cu Kawlram ihsin Malaysia tu hi pasal nei dingin a ra ih, nangteh ziangti lam saw ti thaisun hi mopuai ve ding si nai 3 ah. Amah cu ti hlah, hi ka pasal neih ding ruangah hin a lukpiuh, a luklet meh ka si in ti. Bible tlawng a ṭuannak khal in a cawl, mi bah meh tlawng a ṭuannak khal in a cawl ṭheh ih, ziang khal le hnaṭuan cu dang na ṭuan leh ko ding, pasal neih thupi so kho. Na kum khal hi nauhak nawn lo ih, tiah thazaang ka pek rero ih, ai, kei hi ka nei ngaingai thlang ding maw si? Ai, Malaysia man thleng lo ih, nei ngaingai thlang ding maw si ti tla cu awm ang lo tuk ah, nei ngaingai aw, tiah ka ti, 40 luan ve zo tikah. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti a si ahcun hnaṭuan hi pasal nei dingah Malaysia ra tikah a hnaṭuan a sung, Bible tlawng a ṭuanmi pawl, mi bah meh tlawng a ṭuanmi pawl tla hi a sung ṭheh ih, phang hlah hrim, phang hrimhrim hlah, hnaṭuan cu ih na ngah leh sa ko ding, pasal ton hi a har so kho ka ti ih thazaang ka pek rero. Ka sim duhmi cu hnaṭuan neih lo khi khaisan lai ah har zet tla a si men ding, asinain kan hnaṭuan ziangvek a si ding, kan boss in ziangvekin in ti pei ti thil dang ruah ding tampi pawl kha an tansan ih, lungawinak thuthang ṭha a umnak, cawrawl einak kuang a umnak Bethlehem khua lamah tuukhal pawl an va poksuak a si ti kha ka sim duh. Pathian in ṭul a ti a si ahcun hnaṭuan dang tla an va hmu leh ding ih, hla cun kan sak ṭheu nan kan nun hi in pem ngaingai lomi cu ziang si ti le cu, ziangkim neitu kan si, milian bik vancungmi, van siangpahrang fa kan si hi a hla lo in kan sak ih a bak in, kan nun ngaingai hi in pem lo ih kan nun ah hin in fang ngaingai lo khami hla thu khan, hla kan sak ih za kan bawng ih kan sak ih kan mit kan sing duah do nan kan nun hi a thleng lo. Tuukhal pawl cun Jesuh kan va tong ding hi kan hrangah kan ziangkim a si ko ti hi an fiang tuk. Vancungmi ih a simmi thu parah za ah za an ṭhum aw ih an va pok si ko. Cutikah cang 17nak ah tuukhal pawl in naute an hmuh tikah vancungmi in cuih naute thuhla a simmi cu Mary le Joseph hnenah an va sim. Mary, Joseph, himi naute thu hi maw vancungmi in cutiin mi tute ah in sim so kho? Kan theih le vete nan hnenah kan ra, tiah an va sim. Cang 18nak ah tuukhal pawl ih simmi thu a theitu hmuahhmuah cu an mang a bang ngaingai. Tuukhal pawl in vancungmi hnenih an theihmi thu kha midang hnenah an va sim ih cuih an thusimmi a theitu pawl cu an mang a bang zet a ti. Cang 19nak ah Mary in hi thu hmuahhmuah cu ṭha zetin a cing ringring ih thuk zetin a ruat. Cang 20nak ah cule tuukhal pawl cu an kir ih an hmuhmi le an theihmi pawl ruangah Pathian thangṭhatnak hla sak phah in an tlung. Vancungmi ih a rak sim cia vekin a kim ṭheh a si. Tuukhal pawl nunnak hmangin cang 20nak ih kan zir bet ding ka duhmi cu mi zokhal Jesuh thawi a tong aw taktaktu pawl nunah hin thleng danglam awknak um si. Tuukhal pawl an feh lamah ziangvekin an feh ti hi Baibal in a ngan lo. Manhlap zetin hmanhmawh zetin an feh, khuavang an hngak lo, a zan a zan in an va pok ti vial cu in sim nan an tlun lam belte ah tuukhal pawl cu an hmuhmi le an theihmi ruangah Jesuh anmah rori in an va hmu, anmah rori in an va biak ngah, anmah rori in an mit in an va hmu, an kut rori in an va tham ngah. Cutikah an kir lamah cun Pathian thangṭhatnak hla sak phah in an tlung ih, vancungmi a simmi pawl hmuahhmuah tla a kim ṭheh a si ti pawl tla an theih tikah an tlun lamah, an kir lamah nun danglamnak thawn an kir sal a si. Curuangah mi zokhal Jesuh thawi a tong aw ngaingaitu, Jesuh nun a nei ngaingaitu pawl an nunnak ah, kan nunnak ah thleng danglam awknak a um ti kha tuukhal pawl nunnak hmangin ka sim duh. Ka piangthar ti hi pulpit hmai tetti kan khannak a si lo ih, kan lei kan ka ih kan ṭongmi a si lo ih, kan nun sawn hi kan piantharnak le hrinsal kan sinak, Korin kuat hnih bung 5 cang 17, mi zokhal Khrih thawn an pehzom awknak ahcun mithar, cuih mithar sinak hi nitin kan nunnak ih kan umtlandan, kan Khristian nun, ke kan karnak, kan tuahmi, kan nuncan, kan ziaza in a lang dingmi a si. Ka piangthar ti ko nain zumlotu pawl hnakin Facebook ah besia sawn i capo si ringring ti vek, zu thlah thei lo ti vek, nitin kan Khristian nun ah ziang danglamnak a um maw ti hi. Curuangah Jesuh thawi a tong awk ngaingaitu pawl nun ah danglamnak a um i, ka piangthar tiah voi 100 tetti kan khan i, baptisma tu le tu kan lak leuhleuh i, camping le crusade tinten kan piangthar a si hmanah kan nun ah thleng danglam awknak a um lo a si ahcun, cuih kan piantharnak le kan nun thleng awknak kan timi nasa ngaite in kan ruah awk sal, kan zoh awk sal, kan check awk sal cu a ṭul ding a si ti kha ka sim duh. Mi pakhat in Jesuh nun a neih ngaingai le cuih kumkhua nunnak a co ngaingai si ahcun, Jesuh thawi an ton awk ngaingai cun an nun thleng aw. Zakia, Jesuh thawi an ton awk le vetein Jesuh in a hnaṭuan khal a sut lo. Nan cu vek kha vekin na si tiah pakhat hman a sualnak a phorh suahsakmi tla a um lo. Asinain Jesuh thawi an vun ton awk le vetein amah tein a ding i, a dik lo i ka laksakmi an um asile a let li in ka kuan sal ding. Ka neihmi pawl mifarah harsa pawl ka pek ding, tiah a timi khi zokhal in pe aw ti an fial lo. A inn ah an va khuan tla si lo i, misinfan kan khon ding kan rak thei pei maw ti zohman an phone tla si lo. Amah tein a nun ah Jesuh thawi an hmuh awk tikah, Jesuh thawi an ton awk tikah, cuti i thleng awknak, cuti i nun danglamnak khi amah ah a um a si ti kha ka sim duh. Kan nun ah hin Jesuh thawi kan ton awknak ah nun thleng awknak danglamnak a um lo tikah, Christmas tiah kan ti rero mi tla hi zumlotu pawl in in zoh tikah, puai kan cin pah dan le kan tuah dan pawl tla hi in zoh tikah, voi hnih voi khat ahcun zu in puai tluk tlan in hmuhsak men cu riahsiat za a si. Khristian pawl nan Christmas cu a yattoh puai si ko lo maw, bang ia maw, fala tlangval a ṭuai in kan sim asile sim ding tam tuk a um. Sualnak ni 24 zan tla cu Kawlram ihsin ra ciomi nan si ko si, upa deuh tla cu tampi nan thei ding. Ziang tlukin ni 24 zan, zan men zan le carol singing suak zan kan sual si lo sawm. Kannih hitawk cu carol singing vak tla hi hilak lam cu a um thei tuk lo i, duh tein zu kam nam le kam nam tla khu bawn a khimi a lam le a feh le, bawn i em hla phuan hrawng kha Christmas boruak kan rak ruat i, kan hmang tikah zumlotu pakhat nih a rak zoh tikah cun, aw, Christmas Jesuh a suak ziang tluk in pulpit ah pastor pakhat an au, an nun ah cui thunak hnakin zumtu pawl i 24 zan kan hman dan pawl, carol kan vak dan pawl an zoh mi khin an nun kha leh sawn tik, a luah khat sawn tikah, an nun khi a ciah sawn tikah, a yattoh puai, fala tlangval ching awknak le 24 zan tla cu khi tawk hrang a fehnak men ah mi tampi in rak hmuhsak hi a poi zet si. Curuangah Christmas kan timi kan hman tikah zumlotu pawl in kan nun hi in zoh rengreng mi si i, zumlotu pawl in in thlir rengreng mi kan si i ruangah u le nau le nu, tuukhal pawl vekin Jesuh kan ton ngaingai si ahcun Christmas ah Jesuh, Christmas kan ti ngai cu Jesuh suaknak kha si ko cu. Curuangah Jesuh a suahnak tikcu le caan kan ti tikah ni le thla kan thei lo hman nain a suahnak hi ziang ruang kan lawm te, kan lawm a ṭul maw? Jesuh suahnak caan hi ziang ruangah tile leilung tlun ah Jesuh hi a suak taktak. Caan caan khat ah Jesuh hi a rak suak dah taktak a si. Cucu leilung tlunmi pawl kan sualnak tlenfai dingah a si. Leilung tlunmi pawl rundamnak kan conak ding hrangah le kumkhua nunnak kan neih theinak ding hrangah le a famkimmi rundamnak in tuahsak dingah a rung suak taktak a si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih ih suahnak pawl hi cingbang sal in, a rundamnak le kan hrang ih a tuahmi pawl tah cingbang sal in Christmas hi kan hmang ding a si ti khi ka sim duh. Tuukhal pawl cu Jesuh an va ton tikah an kir lamah an hmuhmi le an theihmi ruangah lungawi in Pathian thangṭhat phah in an kir sal a si ti kha ka sim. Leilung tlunah mi zokhal Evi le Adam ruangah cun misual dinhmun in leitlun ah hin kan ra ṭheh. Leilung tlun kan rung luh tikah hin misual dinhmun ih a lutmi kan si. Asinain kan kir sal tikah maw, leilung ihsin kan suah sal tikah kan rat lamzin si nawn loin zin dangin kan kir sal a ṭul. Kan rat lamah sual dinhmun in kan duh emaw duh lo emaw, Adam ih ruangah, Rom bung 5 cang 12 pawl ah Adam ih ruangah misual kan si, kan suah hlan ihsin sual ci thawn pai zomi kan si, tiah Saam number 50 cang 5nak in sim bangtuk in misual kan si. Asinain kan kir sal tikah cuih leilung tlun ih kan rung suah lam misual dinhmun thotho ih kan kir sal ding le kumkhua catuan hell meilipi lam ih kan feh ding hi cu Pathian ih a duhmi a si lo ti kha ka sim duh. Mifim pawl, Matthai bung 2nak kan siar tikah Jesuh a suahnak thu kha van arsi hmangin an hmu ih an ra ih a tawi zawngin Bethlehem khua an va thleng ve. Jesuh an hmu, sui, frankincense rimhmui le mura zihmui pawl tla an pek ih thil ṭha, thil mankhung, sullam a neimi, man a neimi laksawng an pek. Cule kir sal ding an si thlang tikah vancungmi in an ratnak lamzin in si loin zin dangin kir dingah a fial hngai. Cule an ratnak lamzin in kir nawn loin annih khal an kir sal tikah zin dangin an kir sal a si ti kha kan hmuhmi a si. Curuangah u le nau le nu, tuikum Christmas ah leilungtlun rundam ding ih a rung suaktu Jesuh thawn a tongawk ngahtu maw, Jesuh thawn a tongawk ngahtu, a tongawk taktaktu kan si ding hi ka lo duhsak ngai. Ziangruangah tile kum ziangzat Christmas na hmang ti hi a thupi lo. Kum 20 a si ah, kum 30 a si ah, kannih a tam sawn cun tuizan ra pawl tla cu kan suahthlak ihsin Khristian kan si cia ih, Khristian nu le pa ih sung ihsin kan suak ih, kan kawhhran a dangdang tla si men ding nain, Khristian innsungsang ihsin a suakmi kan si. Kanmah hi first generation kan si lo. Second maw, third maw cu kan si ding. Kei tla cu ka pa Khristian si zo, ka pu khi Lai dan ihsin Khristian rak ṭhawn ve si. Kei tla third generation ka si zo maw? San thumnak. Ka sim duhmi cu zohman hi first generation Khristian a simi kan um lo, Khristian a si ciami kan si. Christmas tla cu kan suahthlak ihsin kan hmang ih kum tinten kanmah ih kum zat ciar a hmangmi kha kan si ko. Amah lawngte Christmas hi voi tam zet kan hman ruangah van kan kainak le hell kan tlaknak a si lo ih, cumi nak hnak a thupi sawnmi cu a rung suakmi Jesuh Khrih sawn khi a si ko ti kha kan theih tlang dingah tuiṭum ah a thar in sim ka duh salmi a si. Kan thu a hlawm in kan vun sim sal a si le, tuukhal pawl cun an theihmi thuthang ṭha ruangah an hnaṭuan, an tuu pawl, an sinak pawl hmuahhmuah a zan a zan in an tansan. Cumi nak ih ṭha sawn kha, cumi nak hnak ih man a khung sawnmi, cumi nak hnak ih man a nei sawnmi, cuih thil nak hnakin lungawinak a thlenpi sawn theitu minung a umnak hmunah a zan a zan in an feh ih ke an kar suak ti kha pakhatnak a si sehla, pahnihnak ahcun Jesuh thawi an va ton awk tikah an rat lam vek si loin an tlun lamah Pathian thangṭhat phah in lungawi le aipuang tein an kir sal. Mi zokhal Jesuh thawi a tong aw ngaingaitu cu a nunah thleng danglam awknak ziangmaw tal cu a um ding a si. Ka piangthar tiah kan ti nain kan nun hi ziang bangtuk in so kan nung timi kha kan check awk ding le kan zoh awk dingah ka duhmi sehla, Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah in piaksak seh.